Aduh, enak juga nih hujan-hujan tiduran nih. Air apa nih? Wah, bocor nih. Gimana sih nih tukang? Disuruh masang talang air malah pasang popok bayi. Peti telur. Kemari ente. Pakai nanya. Nih, lihat nih, rumah aneh bocor lagi nih. Yaudah, aneh tunggu di rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente datangnya cepet banget. Ya iya, kan aneh ada orang dalam. Udah, nggak usah pakai dialog kayak gitu. Nanti disomasi lagi nih channel. Udah deh, ente jangan banyak ngomong. Cepet ambilin tangga aneh. Enak aja, yang tukang siapa? Aneh kagak kuat ngangkatnya. Atau sekalian nih, aneh lebarin bocornya. Aneh yang bayar jadi kenapa ente yang ngatur? Halah, ente bayar juga nggak seberapa. Udah cepet ambilin tangga aneh. Aneh yang bayar, aneh juga yang ngambil. Aduh, berat juga tangga ente. Sekalian bukain, aneh mau cek dulu di atas. Iya. Kalau tahu gini mah, aneh potong gaji. Kemarin ente ngebat gorengan di warung 5 biji, aneh yang bayar. Ya, mau gimana lagi? Dulu di 10.000 mah udah dapat banyak, Cang, macem-macem. Sekarang mah udah banyak CCTV. Oh, nyolong dong ente.